nâng bớt sang phải egg lên nó Samin aku egg lên phải egg lên Samin egg lên trong cái mặt yang sini abang pikir ke dia bono di ding bono historical day ini mana orang Indonesia kalau ini bagi yang bisa norok naik ini belakangnya harap atau kali samudnya sebagai apa baca joto tabu ko IPL khai tong ni akon ba CPM khai tong nai norok bo khasi ini rajani samung khali bagai o tago belakangnya samjak kubang matir ko din IPL ti talent samung khanya ni bagai sirok khong ga khai apuno maya ni bagai apuno englak ni wan chukan bagai ini simnani division ni iya khaba joto warga ya joto samung khanya borok joto no phaja belakangnya wan ama sita norok nai mano Muharram rakha thike